Ka local taxi nang ba unit harangkat ke Santa Jaintia Group kum kadak banrake ka Christmas kan lekmen sobha da ka bakamai arsngi hakleng ka sor jowai nadu menta ka singi sajanya arpo tering bat ka singi monde arpo artering unok pra arja arpusan ya gane ka jingkamai makna lawan or ribon da UMDC katain ma Gresentos susngi hakabaladon ndrutuli ki local taxi ki ban kamai ki balapong lang da karyam Santa Claus. Kini ki local taxi kin pidyang sobha ya ki paiba kinong late nong wan hapo West Jaintia Hills bat ban kit klam kono ka jingsiu hakani ki arsngi. Kuda mga kani. Nasa kena. Yang hari wai kan? Sini wono. Pan alpan sini kerja pan alpan sini. Christmas. To step gua suk dokumen. Harkat ka jing amlang woblai Dragon Rat. Ikam ka lokal taksi nang ba unit. Harkat bagani ka curup ka Santa Group. Tegui jing ya kera lang. Harkat jing amlang yang MDC brom yang udah gini ka kepelan gini ka jing mut. Kuat celebrate dia gini ka Christmas. Tadi ya langi cirup bagi driver gue apa gini unit. Tad di dah gejing senyau kemen. Bat gejing senyau. Mesin yang kuat kumai free ya kipat ba. Kamu ada TV kuda lay spa nrup sandali gisni senam. Ta ida gini gejing mut dia rai gejing mut kuat pelat free kipat ba gue apa ka West Jaintia yang nadu sedang metu gesni ka arpau terik plus hadu ka arpau arterik dapi di jingsnya komen bat kam jau le kublai ya ki nong chong chnong yang ka rilum Jaintia kublai Christmas bat kublai happy new year ki uman ki kuwa yo ikte ke jingkoi ki jingkhia yo ki ye jingmut jing berkat iwa dang pung kenrong kutu ye ilaiwan iki ikan kamtami komai apok kenika West Jaintia. Ka Christmas man gawi ni gajing lekmen ko borok bertai da celebrate kia ka. Kat wakam te haman lagi tahu haman lagi chnong haman lagi read am jajar gajing celebrate ya Christmas. Handai sau kemen ong wa ka local taxi nang ba unit da am gawi ka plan dai banta kamnu u celebrate ini Christmas hair kom ibu pair. Ba sau kemen ong wa kata ga jumut yang ka to nei benta u kamai makna kamai free. Te hajing tip da onggi wada jet ikawan rung teligi kari nei benta u kamai haga arteligi sni te kete to arpau trik but arpau arterik yang snem aja arposan. Te kani man ga kadak kachin ko ka da penyoga sebertai wa na lori tegi sngi ki por ki wa kat gitu ki sngi ki wa jo kama ki man laga sngi ha borok chi snem te kam ni po Christmas ki wa yo celebrate yo wanra ini Christmas chong chit da wanra ki de ni ka kamai ko makana te jing sau ngu ye ki hadu ka te ko em kam ni ke jumut te wa blahi ukur ku ku do ye ki ta khajap hejing to wa Santa Claus kaman yui wada kini driver kuadau kamai cibet dari amki haidur yang Santa Claus. Santa Claus kat dikum ka story yang to da sedang nandu usnam kuwas kesnam kuwas sospa da Nicholas Bukhoy. To haipo sedang ini Santa Claus ka kam yang Santa Claus to yo nyau ba na kum ta ki waduk haipo Christmas. Kat wakam te ka pertai warok ko bi de chim ngi te benta hakawa kaman open manye Christmas ko chong chit kat wakam te uni Santa Claus o jo man wina kadak yong jinglek kemen man la wina yu ong kau pa yong Christmas kat wakam te kejumut hi yong Santa Claus to yo is nyo ba de mite yo pen kemen
det mite yo wan ra ke jing chong chit ha ke Christmas ta sao men ong wa kini ki driver ni teriam ki hidu dong Santa Claus to ka thong hiong ki to yo e snhau ba yo kamai hi te du ri wa mto da paisa yo e snhau ba ya ki wa chong kham tam yi wa la yaw lai hat po ka sor juai ta kani man ka jing le kemen ko pher pat man ga le ko men toy ya ki tu wa chong han man ga chipau ar phal ka le man hi ka jing men toy bat ka jing kemen te kerpat ya ki nongsong ki nong lai yaw la chem pi ki ni kari ki wo uin ki chawa chanen yong sor juai yi pi ki chong te mana chong pi di hi te du ri wa klem ka bai su man ga jing chong ko sa suk bat ko yu hun te chwa pun kot e ga jing khublei ko wa khadu ya kani ga association yo man ga association ko nang lai chakmat aki liang woro bat e khublei Christmas wasuk wakamen ya kani ga association ga nong ba taxi local association bat kamjo le ya ki parau ngai woro hapo ga rom jeng tia bat ya ga bunru hi woro ko wi Christmas wasuk wakamen yi pi woro bat sudam thmi upohu upahai yi pi woro khublei